jabole mon nai. Aya, etu gana hunile moi la ex ke bishi yaad ahi ase o. Etu gana hoile bi kuri na hoile bi buhi thakibo tai la yaad te. Shalomi kimi. Bogali ke call kuri sabo ekbar. Call uthai na nai. Chale ghor te ni jaina log kuri lobo. Shalomi. Bogali. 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 Aya, etu gana kuri thakile moi aro mon dukh hoi jabo. Bogali. Gola bi suki ase, pani khabo lagibo. Bogali. He, kun dorja mari ase? Are, kun dorja mari ase? Aya. Hey, ki kuri ase, aibi? Ake, mati ase. Ei, ghor te ahile to khubo lage aro. Ai, 1 ghanta, adha ghanta bi hoise de, tuke mata na moi. Aibi, aibi, buhibi. Buhibi, buhibi. Ai, ai, ki kam ase na? Moi ke dukan te jabo kuisile, moi ekla jabole mon nai. Etu karne moi jun jao niki koina apni ke mati ulaise moi. Aya, hoile bi apni bi ghor te ahise koile, at least khobor kuri dibo lage. Kila khobor, moi tate tai la ghor la gate punise, phone kurise, reachable nai koi. Ede ena half an hour to tuke Bogali, Bogali mati ase, na uthai. Tuke call kurisile, recharge nai koi ase to, etu karne moi. Adha ghanta rukhise apni. Hoi, ki kuri thakise tui? Khobor dibi nai, gana huni thakise moi. Aya, amar para dukan te jai kena pathaise hoile bi, tuke phone kurise to, phone bi recharge nai na, recharge dala nai na, tui na phone nai na. Recharge nai, puisa bi nai ho. Gana huni thakise ami. Puisa bi nai recharge. Etu karne moi yate ena tui la darwaja ena ke ma Bogali, Bogali mati ase ni, time waste nokori olai jao ni to. Thik ase, olop ke moi makeup kuri lobo. Face bi makeup nokurile. Yate ase, olop makeup kuri lobo. Moi ekku kura nai. Apni sundor ase, olop makeup kuri lobo niki? Osor te ase dukan, makeup kuri kena khu. Enia to olabo mon nai ho. Apni bi jani ase na, moi single ase, ajikali break up hoina bohi ase. Etu karne face bi enika mota khan bi chari de. Khali moi la puisa khabole karne ajikali puisa nathaka hoisile mota bi chari dise. Moi to makeup kuri lobo. Etu rasta osor te bi hostel ase. Thik ase to, phat makeup kuri lobi. Ha, thik ase, moi phat makeup kuri lobo de. Hai ha. Makeup nokurile to bahar bi olabo napare ho. Tui to aina bi nai hoise ni, eman bhanga chola ase. Aiya, upai nai ho. Aiya le, makeup bi kina kuri ase? Foundation bi nalagai ni. Aiya, apni najane o, makeup khan to enia kurai bhal ase. Moi to makeup nahoile najane kina kuri. Etu khan te ena shikibo lagibo. Kina ase etu color to? Kila color ase? Olop brownish laga ase ho. Bhal ase. Makeup bi kuri kuri na bi buri hoi jabole sami. Cho, olai jabo to. Hoise? Hoise. Etu bi mota khan to khushi to pabo la. Hai ha. Cho, jabo. Hoise? Hoi. Acha, thik ase to. Ki hoise? Moi makeup kini ase? Sob bhal ase. Ki hoise? Eyebrow khan toh ulta pulta hoi na, kini ase? Sob bhal ase na? Kile? Ki hoise? Ahi, tate mota nidiye. Hoi jabo, kone. Ayo, kina sorom lage. Hoi jabo. हवाओं में बहेंगे, घटाओं में रहेंगे, तू बरखा मेरी, मैं तेरा बादल पिया। She said, I love you no matter what. I just want you to be happy and always be who you are. Etu toh pakka moi karne girishe hobo. Moi ke sai sai na girishe hobo. Ki jane na, kun ke sai na girishe etu toh. Bishi gorom ase. Tui kote koi jile glass kuri thakibo. Aya, upai nai, face bi sundor nai. Sai thakibo lagibo na, face tu lipper khan thik ase na nai. Koile ba aji result out hobole ase na, ami khan la. Oh, hoi na, nokoile. Hoi to. Ate principal ke call kuri sabi. Direct call kuri sabi to principal ke to bhal hobo. Hello? Hello, sir. Result olaise na nina moikhan la? Hello, sir. Hello. Moikhan la result toh kina hoise na? Duijon toh aro fail hoise. Duijon toh fail hoise. Hoi. Boga toh ke call kuri sabi, tai la result kina ase. Sabi. Aya, moi toh hudibole mon nai aro hudi na tai pass hoise bole ase lage. Pass nahobo niki, tai bi call kuri sabi. The person you are calling is currently Call kurile mon nai, pass hoina ase lage. Kini ase na, call kuri sabi na aro ekbar. Mon fail hoina aro sati pass hoile toh dukh ase. Ai, fail hoile bhal ase. Boga toh, pass na fail hoise ko ti? Fail hoise ko, fail hoise ko. Yes! Mon santi daga. Life te na, dunia te na, ki lage koile, ekui nalage. Hoi. Call kata nai.